lídra René Bača v pozícii chasera Libor Pantúček, tak poďme na to. A pozri sa, kto pribudol, moderátor. To čo je? Za probáka. Zeleňač. Poďte. Tak poďme na to, máme odštartované. René Bača v pozícii lídra, Libor Pantúček ako chaser. René Bača už nastreluje cez prvú zónu. Libor Pantúček trošička skoro prádil, ale tentokrát bol René Bača stiahnutý na vnútrajšok trate. Uvidíme, ako sa teraz popasuje s touto naozaj zákernou zónou, ale René Bača to krásne vykružuje a poviem si pozrieť, ako to bude po prehodení do zóny pod tými váhami. Libor Pantúček teraz krásne doskočil na dvere Reného Baču. René Bača teraz to pípol pod kontrolom a uvidíme, ako to bude v tej poslednej pasáži. René Bača teraz chádza do poslednej zóny a Libor Pantúček mu to len tak zadarmo nedá. Pozrite sa, ako sa krásne dotiahol. A opět zase kluci byli v některých místech tak neskutečně nalepení na sobě. Já se troufám říct, že jsem viděl, že René Bača měl před tím kolem kužel, který vzal na vnitřku, což by Teraz úplně vyrazí neměl. modrý. Vždy A ten, možná kto prvý dá, To ide bude do druhého. velká Čo chyba vyráži, pro něho tady v tom vyrovnaném petlu, že by ho to mohlo stát i to vítězství, ale každopádně uvidíme, kluci teď zopakujou, každopádně René, tak Libor jeli neskutečně, opět neskutečné dveře, tady jak se nazvíval ty auta nalepené na těch dveřích a pomalu předním kolem zase Libor tam naháněl gumu na fialové barvě Reného auta, tak je to neskutečné. Ale tak pojďme se na druhou jízdu a uvidíme, kdo vyhraje tady ten závod dnešního dne. Tak v prvom rade si myslím, že tam bola od nástrelu chyba Reného Baču, ale poďme si to povedať opačnom poradí. Libor Pantúček v pozícii lídera. René Bača už od začiatku číta stopu Libora Pantúčka. Poďme teraz ďalej. Trošička zaváhne na strane Reného Baču, ale nakoniec to pekne skorigoval. Poďme teraz do tejto zóny podstavu, aby dámy a páni, ručná brzda na strane Reného Baču a Libora Pantúčka. Libor Pantúček naozaj je extrémne krásnym spôsobom prešiel túto zónu postavami. Už sme teda pri váhach. Libor Pantúček vykružuje naozaj krásnu stopu, všetky zóny podriavané. Poďme do poslednej pasáži. René Bača doskakuje na dvere Libora Pantúčka, neviem, či tam teraz už aj neprišiel k nejakému dotyku. Priatelia, prosím vás, venujte im čo najväčší potles. René Bača, Libor Pantúček teraz. Obrovský potles pro oba, protože opět předvedli to nejlepší, co umí. A velký klobouk před Renem Bačou, který jel za mě strašně konzistentně a byl nalepen. Myslím si, že už je rozhodnuté a každopádne jazdili ste neskutočne, obidva si zaslúžili pre miesto. Za mňa úplne top. Krištof už vie, Ortiel. Já už mám výsledky, ale musím vám ještě zatajit zatím. Já myslím, že to bylo hodně napínavé. Co říkáš na dnešní závod? Jak se ti líbil? Já myslím, že kluci, ať už v top 16 nebo potom ve finále, tak